Ih hnoi yie gorngv taux nyei hoc-dauh oc, yiem Laauc Yaangh Sou da'2 zaang. Laauc Yaangh Sou da'2 zaang taux da'3 zaang oc. Yie gorngv taux bun taux siec norm jiu-baang. Siec norm jiu-baang oc. Naaiv mbuo bieqc hnyouv taux naaiv siec norm jiu-baang yiem naaiv Ging-Sou naaiv haih bun nqoi, mv buonv sou yiem naaiv Laauc Yaangh Sou naaiv bun nqoi benx biei ginc fai biei douc Ging-Sou. Yiem wuov da'1 zaang 19 yiemc wuov ninh gorngv taux oc, meih oix zuqc fiev jienv meih buatc nyei, buatc jiex daaih nyei, ih zanc buatc nyei, naaic dongh ih zanc nyei ziangh hoc nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic. Yiem nyiemc Ging-Sou naaiv mbuo buatc oc, ninh gorngv taux, mv buonv Ging-Sou naaiv meih bun nqoi daaih hnangv nor benx biei ginc. Da'yietv ginc dongh ninh buatc nyei, buatc taux Yesu daic liuz paan-nangh daaih. Ninh buatc Yesu hnangv nor. Liuz ih zanc ninh buatc taux jiu-baang, siec norm jiu-baang nyei ziangh hoc, ih hnoi mbuo hoqc taux nyei deix siec norm jiu-baang. Liuz aengx gorngv taux gorngv dongh nqa'haav hingv dongh mv gaengh cuotv nyei. Yiem Laauc Yaangh Sou da'4 zaang mingh wuov douc naaic mv gaengh cuotv daaih ih zanc naaic hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi nor, Tin-Hungh mbuox ninh taux nqa'haav hingv nyei jauv oix cuotv daaih hnangv haaix nor. Liuz Tin-Hungh aengx dorh Yo^han nzuonx taux ninh nyei dorngx, ninh nyei mbuo deic-bung. Yiem Laauc Yaangh Sou 22 zaang da'6 yiemc mingh taux 21 yiemc, ninh gorngv taux ninh mbuo nyei ziangh hoc, gorngv nzengc nqa'haav hingv oix cuotv liuz, daaux nqaang nzuonx daaih gorngv taux gorngv, o, ih zanc hnoi yiem mbuo naaic hnangv nor. Tin-Hungh heuc ninh fiev oc, heuc ninh fiev fienx bun siec norm jiu-baang. Weic naaiv yie loz-njaaux taux mbuo, se gorngv mbuo haiz mienh gorngv jiu-baang naaic hnangv nor fih hnangv nyei oc, weic zuqc mbuo mv doqc jiex Laauc Yaangh nyei sou, mv buonv sou. Weic zuqc naaiv Laauc Yaangh Sou oc, siec norm jiu-baang ninh mbuo mv fih hnangv. Siec norm jiu-baang yiem Yo^han nyei ziangh hoc mv baac mv deix siec norm jiu-baang naaiv bun daaih fiev fienx mingh bun taux ninh mbuo siec norm ziangh hoc yiem Yo^han ziangh hoc mv baac mv deix naaiv lengc jeiv bun taux mbuo weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux mbuo. Siec norm jiu-baang yiem Yo^han nyei ziangh hoc maaih siec nyungc daaih njaaux taux mbuo ih jaax hnoi lungh ndiev. Mbuo buatc yiem naaiv oc, mv deix siec norm jiu-baang naaiv maaih siec nyungc eix leiz. Ih jaax hnoi mbuo buatc naaiv deix siec nyungc eix leiz naaiv daaih yiem mbuo ih gitv lungh ndiev oc. Da'yietv mbuo buatc oc, jiu-baang dongh ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnangv zinh ndaangc ninh mbuo hnamv. Mbuo buatc maaih jiu-baang ninh mbuo mv hnamv zinh ndaangc hnangv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh hnangv zinh ndaangc nor hnamv oc. Mv norm jiu-baang hnangv E^fe^sus jiu-baang nor. E^fe^sus jiu-baang naaic ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnangv zinh ndaangc ninh mbuo hnamv nor. Liuz wuov nzunc hnoi oc, mbuo buatc maaih jiu-baang oc, zuqc diev kouv nyei jiu-baang, zuqc hoic nyei jiu-baang, hnangv Saa^me^naa jiu-baang nor. Mv norm Saa^me^naa jiu-baang naaiv ninh mbuo zuqc hoic, zuqc diev kouv hnangv dieh norm deic-bung nor. Se gorngv hnangv norm deic-bung sienx Tin-Hungh naaic dorngc hungh jaa leiz, dongh mv deix jiu-baang naaiv ninh mbuo zuqc diev kouv jiu-baang hnangv norm jiu-baang nor, Saa^me^naa naaiv. Mbuo yaac buatc maaih jiu-baang oc, ninh mbuo bun zunh jaav leiz nyei mienh daaih zunh. Zunh jaav leiz mienh zunh jaav leiz mbuox ninh mbuo jiu-baang mienh. Mv deix jiu-baang nor hnangv Pergamum jiu-baang nor. Pergamum jiu-baang naaiv ninh bun zunh jaav leiz mienh daaih zunh mbuox ninh mbuo. Ninh mbuo daaih, o, daaih zunh jaav leiz mv baac mv benx hnyouv lorqc, daaih mingh nyei daaih gaux aqv. Ninh mbuo m'normh daaih duqv sietv, m'normh duqv dongz nyei gaux aqv. Mbuo yaac buatc maaih hnangv Laau^ndi^sie jiu-baang nor. Mv norm jiu-baang naaiv ninh mbuo un-un nyei jiu-baang, mv jorm yaac mv namx, zoux bun Tin-Hungh oix zuqc liev guangc nyei jiu-baang. Mbuo buatc jiu-baang oc, hnangv maaih norm heuc Taiv^tai^laa. Mv norm jiu-baang naaiv ninh mbuo sueih binc ninh mbuo jiu-baang aqv, zuiz haaix nyungc sueih binc meih zoux, meih zoux meih nyei, yie zoux nyei. Mbuo mv dungx mangc mienh, mbuo mv dungx gorngv mienh, mienh mv dungx gorngv mbuo gaux aqv. Buang jienv meih m'zing, meih ganh mangc duqv buatc duqv mi'aqv. Hnangv loz-hnoi mienh gorngv, mv dungx nuqv mienh, weic zuqc meih nuqv yietc norm mbu'ndoqv, biei norm mbu'ndoqv nuqv nzuonx meih, buo norm nuqv nzuonx meih. Zoux meih mv dungx gorngv, mv gunv gorngv ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh mv baac meih mv dungx ko lo sueih binc ninh mbuo zoux. Zoux sic hnangv meih mv buatc, maaih nyungc jiu-baang. Mv baac mbuo aengx buatc maaih norm jiu-baang nor, ninh mbuo heuc Sawnditc jiu-baang. Sawnditc jiu-baang naaic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mv baac Tin-Hungh gorngv ninh mbuo naaic daic nyei jiu-baang. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh oc, Tin-Hungh gorngv naaic ninh mbuo mv zeiz jiu-baang. Ninh mbuo daic mi'aqv, ninh mbuo daic yiem ninh mbuo zuiz, ninh mbuo daic yiem ninh mbuo nyei mv gaengh sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mv gaengh siang-yungz jiex daaih benx daic mi'aqv. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, Ging-Sou gorngv ninh maaih nyungc jiu-baang nor heuc Philadelphia. Philadelphia jiu-baang oc, ninh mbuo gorngv mv norm jiu-baang naaiv ninh mbuo ziepc zuoqv nyei jiu-baang. Ziepc zuoqv jiu-baang wuov nzunc hnoi mbuo hnangv hiuv duqv ninh mbuo ziepc zuoqv oc. Dangh ninh mbuo gorngv taux mbuo, mbuo ndaangc mbuo mangc muonc mv deix siec norm jiu-baang, siec nyungc eix leiz ninh mbuo zoux, mbuo oix mangc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor ceng ninh mbuo. Siec norm jiu-baang naaiv Tin-Hungh hnangv nor ceng, yietc norm yietc norm jiu-baang hnangv nor ceng. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor daanh ninh mbuo, yietc norm yietc norm jiu-baang daanh. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor kuinx ninh mbuo, yietc norm yietc norm jiu-baang kuinx. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor heuc ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, yietc norm yietc norm jiu-baang heuc goiv hnyouv. Liuz mbuo mangc gaax mv deix siec norm jiu-baang naaiv hnangv haaix nor njaaux taux mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei jiu-baang benx haaix nyungc jiu-baang, mbuo jiu-baang mbuo oix benx haaix nyungc jiu-baang. Hnangv nor ndaangc mbuo hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yiem naaiv Ziouv ganh nyei waac, Ziouv ganh gorngv, haaix dauh maaih m'normh, ninh oix zuqc baeng ninh nyei m'normh, muangx Singx Lingh mbuox ninh. Tov Ziouv Singx Lingh zoux yie mbuo fin-saeng njaaux yie mbuo, bun Ziouv Singx Lingh mbuox yie mbuo gorngv yie mbuo oix zuqc hnangv nor zoux benx jiu-baang nyei mienh. Yie mbuo hnangv nor zuqc zaah yie mbuo ganh. Yie mbuo mv zuqc gunv taux ga'nyiec mienh hnangv nor mangc, mv baac nzauh jiex Ziouv hnangv nor buatc taux yie mbuo, weic zuqc nyungc-nyungc Ziouv hiuv duqv nzengc. Nziex laaic duqv yie mbuo haih leih go Ziouv, mv hnamv Ziouv hnangv zinh ndaangc nor fai? Nziex laaic duqv yie mbuo sueih binc zuiz morh linc jiu-baang fai? Nziex yie mbuo sueih binc yie mbuo un-un nyei yiem hnangv fai? Mv jorm mv namx sueih binc yiem fai? Fai nziex yie mbuo hnangv daic nyei jiu-baang nor, gorngv ziangh jienv nyei, mv baac hnangv daic mingh nor? Fai Ziouv Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo haih zieqv duqv, yie mbuo mauv yie mbuo oix nyei se oix benx ziepc zuoqv nyei jiu-baang. Mv gunv gorngv buangh zuqc kouv naanc nyei jiu-baang, yie mbuo yaac oix ziepc zuoqv nyei sienx longx Ziouv, weic zuqc buangh zuqc nyei sic haih sinx yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo gengh haih ziepc zuoqv nyei sienx longx Ziouv, gan longx Ziouv. Tov Ziouv Singx Lingh zaah mangc yie mbuo mouz dauh mienh ih ndorm, zaah mangc yie mbuo hnyouv, zaah mangc yie mbuo mbungv fim mbungv daux, weic zuqc Ziouv nyei waac nduqc nyungc hnangv, hnangv nor haih mangc duqv bieqc. Ziex nzunc yie mbuo haih nduov yie mbuo ganh, yie mbuo haih nduov mienh, mv baac yie mbuo mv haih nduov duqv Ziouv. Tov Ziouv ih ndorm zaah mangc yie mbuo nyei hnyouv. Zaangc Diex, mv daan hnangv, bun yie mbuo nyei m'normh haih baeng daaih muangx Ziouv nyei waac, haih zieqv duqv Ziouv nyei waac, haih haiz Ziouv nyei waac, haih dorh Ziouv nyei waac mingh longc yiem yie mbuo maengc. Zaangc Diex, yie mbuo buatc ih gitv lungh ndiev maaih camv nyei, Zaangc Diex, mienh oix heuc mingh muangx hinc mbienx nyei waac, muangx gouv-laaix, mv muangx zien doz-leiz. Zaangc Diex, tov Ziouv goux jienv yie mbuo, goux jienv yie mbuo jiu-baang mienh, goux jienv mouz dauh mienh, bun ninh mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv zieqv duqv hnangv, haih dorh mingh longc, dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic nyei ziangh hoc, buangh zuqc nziaaux, buangh zuqc wuom-laangc yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo haih souv wuonv, haih souv dingc yiem Ziouv nyei waac, weic zuqc nduqc nyungc Ziouv nyei waac hnangv bun yie mbuo haih kaux duqv wuonv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi yie mingh siepv deix nyei ih hnoi, weic zuqc yie dorh siec norm jiu-baang daaih bun mbuo mangc oc. Siec norm jiu-baang bun mbuo mangc. Da'yietv nyungc oc, mbuo mangc gaax, fiev fienx naaic, nzunc nzunc fiev fienx naaic zuqc hnangv nor, fiev bun haaix dauh, haaix dauh fiev. Fienx naaic hnangv nor, mv deix siec zeiv fienx naaiv, Tin-Hungh gorngv mbuox Yo^han fiev mingh bun mv deix siec norm jiu-baang. Mv baac mv norm ziangh hoc bun taux siec norm jiu-baang, mv baac ninh mbuo gorngv bun taux dauh dauh mienh, norm norm jiu-baang nor, haaix dauh maaih m'normh muangx naaic, dauh dauh mienh yiem naaic daaih sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, jiu-baang nyei ziangh hoc, haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx. Fienx naaic ninh mbuo hnangv nor fiev oc, ninh mbuo fiev, haaix dauh fiev, fiev mingh bun haaix dauh. Jiez gorn oc, haaix dauh fiev, fiev mingh bun haaix dauh. Jiez gorn ninh gorngv fiev bun E^fe^so jiu-baang nyei fienx. Fiev bun E^fe^so jiu-baang nyei fienx, mbuo mangc gaax haaix dauh fiev. Fiev bun jiu-baang nyei fienx, mv dauh naaiv ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv, naaiv se mbiaauc jieqv buoz, nanv jienv siec norm hleix, yaac yiem siec norm don dang nyei jiem-jaax mbu'ndongx yangh mingh yangh daaih wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv. Naaiv mv zeiz Yo^han ganh gorngv. Naaiv Yesu Giduc ganh gorngv oc. Ninh gorngv, Yesu ninh gorngv ninh gunv jienv zunh doz mienh. Ninh goux jienv zunh doz mienh oc. Siec norm hlaax. Siec norm hlaax oc, ninh gorngv siec norm hlaax, siec norm hleix. Mv deix siec norm hleix naaiv siec dauh zunh doz mienh oc. Fienx fiev mingh bun zunh doz mienh yiem mv norm jiu-baang. Mv deix siec dauh, siec norm hleix ninh gorngv, Yesu gorngv ninh se yiem mbiaauc jieqv buoz nanv jienv mv deix siec norm hleix. Ninh gorngv zunh doz mienh ninh goux jienv yiem ninh buoz-zaangv orv. Weic naaiv oc, mbuo mv zuqc nzauh. Mbuo nyei gong, mbuo zoux sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc daux gaux weic zunh doz mienh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ninh goux jienv nyei. Hnangv wuov Gaa^maa^li^en gorngv yiem Gong-Zoh sou nor, se gorngv ninh zoux horpc Tin-Hungh, ninh zoux nyei ziouc mingh duqv. Mv baac ninh zoux mv horpc Tin-Hungh, mbuo mv zuqc nzauh, Tin-Hungh ganh dingc ninh zuiz. Zoux zunh doz mienh nyei gong naaic mv zeiz hungh hec. Yaagorpc maaih gorngv oc, zoux zunh doz mienh gauh zuqc dingc gauh hniev. Mv daan hnangv naaiv bun mbuo mangc ninh gorngv Tin-Hungh goux jienv nyei. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh goux jienv ninh, gunv jienv ninh nyei oc. Yiem ninh mbiaauc jieqv buoz. Mv baac dongh norm ziangh hoc dongh ninh goux jienv dauh zunh doz mienh nyei ziangh hoc, Yesu Giduc yaac tengx jiu-baang mienh fih hnangv. Ninh gorngv ninh yiem wuov siec norm don dang nyei jiem-jaax mbu'ndongx yangh mingh yangh daaih. Maaih eix leiz gorngv ninh tengx jiu-baang mienh. Yesu yiem jienv mbiaauc maengx, Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx oc, tengx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh caux ninh Zaangc Diex jiu tong. Ninh jiez gorn naaic hnangv nor, ninh gorngv Yesu naaiv dongh wuov dauh. Ninh mv gorngv ninh Yesu lorqc, mv baac ninh gorngv taux ninh nyei eix leiz naaic bun mbuo hiuv duqv taux gorngv naaiv Yesu. Fiev fienx mingh bun Saa^me^naa jiu-baang yiem 2 zaang 8 yiemc oc. 2 zaang 8 yiemc ninh gorngv, fiev fienx bun Saa^me^naa jiu-baang, zoux gorn caux setv mueiz daic mingh aengx nangh daaih wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv. fiev bun Saa^me^naa jiu-baang. Mv baac fiev nyei mienh fai gorngv nyei mienh se Yesu Giduc. Yesu ninh gorngv ninh se zoux dongh wuov ziangh jienv yietc liuz ziangh wuov dauh. Mbuo mienh waac gorngv da'yietv jiez gorn caux setv mueiz naaic maaih leiz gorngv ninh yietc liuz yiem wuov dauh Tin-Hungh. Mv daan hnangv, ninh gorngv ninh daic mingh aengx nangh daaih. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic nduqc dauh daic mingh aengx pa'nangh daaih hnangv. Nyungc-nyungc lungh ndiev sienx ninh mbuo zaangc nyei oc, daic mingh daaih daic mi'aqv. Mbuo zaangc naaic mbuo mv zeiz zaangc, mbuo zaangc pa'nangh nyei Njoux Ziouv. Fiev fienx mingh bun Pegamam. Fiev fienx mingh bun Pegamam jiu-baang oc nyei fienx hnangv nor gorngv. Ninh gorngv maaih zung i maengx nzuqc laic nyei nzuqc ndaauv wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv. Maaih i maengx nzuqc laic wuov dauh naaic haaix dauh oc? Yesu Giduc, Tin-Hungh nyei waac oc. Yiem Hipv^lu Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nor, nzopv taux mbungv-fim, nzopv taux hnyouv. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Fiev fienx mingh bun taux Ti^yaa^ti^laa jiu-baang naaic ninh hnangv nor gorngv. Yesu ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh nyei Dorn dongh maaih m'zing hnangv douz mbietc, zaux yaac youc, youc hnangv sinx daaih nyei dongh siqv wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv. Naaiv se Yesu hnangv nor gorngv nyei. Naaiv deix fienx yietc zungv naaiv jiez gorn aqv. Yesu heuc fiev bun deix sienx norm jiu-baang. Yesu hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo. Yie mbuox mbuo Yesu hnangv nor gorngv hnangv. Ninh gorngv Tin-Hungh nyei Dorn naaiv yiem naaiv Siang-Ging-Sou naaiv mbuo gorngv taux Yesu Giduc, Tin-Hungh nyei Dorn. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv biux mengh gorngv taux Yesu Giduc oc. Mv daan hnangv gorngv taux ninh se Tin-Hungh, mv zeiz zeix daaih nyei, ninh dongh zeix wuov dauh. Mbuo mangc fiev fienx bun taux Sawnditc oc, da'3 zaang da'1 yiemc ninh gorngv oc, fiev fienx bun Sawnditc jiu-baang, meih Tin-Hungh siec norm, ninh gorngv maaih Tin-Hungh nyei siec norm lingh wuonh, yaac maaih siec norm hleix wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv oc. A'jang gorngv mbuox mbuo, siec norm dang, siec norm donx dang, siec norm hleix. Gorngv taux jiu-baang, gorngv taux zunh doz mienh. Liuz mbuo mangc oc, gorngv taux Fi^laa^nden^fie jiu-baang. Fi^laa^nden^fie jiu-baang ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv cing-nzengc nyei zien wuov dauh, dongh nanv Ndaawitv Hungh nyei forv-zeih, ninh koi nqoi maiv maaih haaix dauh haih guon. Ninh guon nyei maiv maaih haaix dauh haih koi duqv nqoi. Yiem Fi^laa^nden^fie jiu-baang naaiv oc, Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo fiev dauh naaiv ninh se dongh cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Cing-nzengc mbuo hiuv duqv oc, Yesu Giduc nduqc dauh cing-nzengc hnangv. Mv deix zungv naaiv yiem Siang-Ging-Sou naaic biux mengh oc. Yiem Maako Sou da'1 zaang 24 yiemc bun mbuo hiuv duqv taux gorngv cing-nzengc se Yesu Giduc hnangv. Yie wuov nzunc hnoi nqa'haav laai norm jiu-baang oc, siec norm jiu-baang naaic, Lao^ndi^sie jiu-baang. Mv norm Lao^ndi^sie jiu-baang fiev mingh bun ninh mbuo mv baac hnangv nor gorngv taux Yesu. Yesu se zoux Aamen. Mbuo lorqc daux gaux mbuo gorngv Aamen maaih haaix nyungc eix leiz oc? Aamen se gorngv zien nyei hnangv nor, yie sienx gorngv hnangv nor, weic zuqc Yesu gorngv yie zien leiz zien jauv. Cuotv liuz sienx kaux yie maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. So Yesu se zien wuov dauh. So zien dauh Tin-Hungh hnangv oc. Mv daan gorngv zien dauh hnangv, ninh gorngv ninh zoux zien zorng-zengx, maaih eix leiz gorngv mbuo haih kaux duqv wuonv ninh, mbuo haih bungx hnyouv ninh. Jiez gorn oc, fiev fienx naaic hnangv nor, fiev mingh bun haaix dauh, haaix dauh fiev daaih? Fiev mingh bun deix siec norm jiu-baang. Fiev nyei mienh se Yesu Giduc. Nongc Yo^han fiev daaih, mv baac Yesu gorngv mbuox ninh hnangv nor fiev. Mbuo mangc gaax fiev ninh mbuo gorngv haaix nyungc oc. Mbuo mangc ninh mbuo gorngv taux gorngv ceng, gorngv hemx, gorngv kuinx, orn ninh mbuo nyei hnyouv. Da'yietv mbuo mangc taux gorngv ceng. Mbuo mangc wuov da'2 zaang da'2 yiemc taux da'3 yiemc wuov, gorngv ceng taux E^fe^sus nyei jiu-baang. E^fe^sus nyei jiu-baang naaic ninh mbuo hnangv nor ceng. Da'2 zaang da'3 yiemc ninh gorngv oc, gorngv ceng taux norm jiu-baang ninh gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic. Ceng taux ninh mbuo zoux nyei gong. Norm jiu-baang naaiv Tin-Hungh ceng taux ninh mbuo zoux gong, hiuv duqv meih zoux gong kouv yaac longc noic diev. Mv daan gorngv ninh mbuo zoux nyei gong ninh mbuo diev kouv hnangv, ninh mbuo yaac zuqc, ninh mbuo yaac mv nyaangc, ninh mbuo yaac nyaangc mv njiec oc. Mienh orqv mienh. Zoux zorqv mienh zoux zuiz mienh, ninh mbuo daaih gorngv naaic meih zoux zuiz. Ninh mbuo mv zeiz gorngv nyaangc jienv, o, sueih bingx hnyouv ndaauv deix, hnyouv ndaauv deix, mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh ceng taux ninh mbuo hnangv nor. Mv daan hnangv oc, ninh mbuo yaac hiuv duqv oc, mv daan meih zungv seix dongh ceng ganh zoux gong-zoh mv baac maiv zeiz. Maaih deix gorngv ninh mbuo gorngv, O, yie mbuo zunh Tin-Hungh waac, zunh Tin-Hungh waac, mv baac ninh mbuo nzuonx daaih gorngv, Naaic mv zeiz Tin-Hungh waac naaic, Ging-Sou mv hnangv nor gorngv. Ninh mbuo zaah mangc domh mienh zunh nyei. Ninh mbuo hnangv nor zoux, Tin-Hungh ceng ninh mbuo. Tin-Hungh ceng taux ninh mbuo zoux nyei gong, ninh mbuo diev kouv, ninh mbuo mienh zoux waaic, ninh mbuo gorngv naaic zoux waaic. Ninh mbuo mienh njaaux jaav leiz, ninh mbuo gorngv naaic njaaux jaav leiz, ninh mbuo mv sekv-sekv wuov, ninh mbuo diev duqv, ninh mbuo ndaam jienv, ninh mbuo maaih qaqv. Tin-Hungh ceng taux norm jiu-baang hnangv nor. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh ceng taux Saa^me^naa jiu-baang hnangv nor. Yiem da'2 zaang da'9 yiemc wuov ninh hnangv nor gorngv. Da'2 zaang da'9 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc. Da'2 zaang da'9 yiemc, ninh ceng taux ninh gorngv, Yie hiuv duqv meih kouv naanc, yaac hiuv duqv meih jomc haic. Mv baac meih za'gengh butv zoih. Yie hiuv duqv meih zuqc siouc mienh gorngv doqc, gorngv meih wuov deix se ceng ganh zoux Yiutai Mienh, mv baac maiv zeiz, ninh mbuo zoux Saadaan nyei wuic hnangv. Mv norm jiu-baang naaiv oc, zuqc hoic nyei jiu-baang. Saa^me^naa jiu-baang naaic zuqc diev kouv jiu-baang. Tin-Hungh ceng gorngv, yie hiuv duqv mbuo zoux gong nyei kouv, hiuv duqv mbuo diev kouv, zuqc mienh hoic, zuqc mienh gorngv, zuqc mienh zoux doqc. Maaih deix ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux Janx-Iu nyei mienh, mv baac ninh mbuo gorngv doqc meih, naaic ninh mbuo mv zeiz oc, ninh mbuo zoux mienv nyei ga'bou. Camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Mv sienx Tin-Hungh mienh nor zoqc corc mv gorngv oc. Sienx Tin-Hungh mienh nor corc gauh gorngv, ninh gorngv, O, meih hnangv nor hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv oc, heuc mbuo zuqc diev. Mbuo zuqc diev weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Dongh gorngv mbuo mv deix naaiv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo zoux mienv nyei. Ninh mbuo wuic hnangv. Norm jiu-baang naaiv ninh diev